Adya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Marhainal daw mga aki, kumusta ka mo? Okay lang ka mo niyan. Handa na ba ka mo sa bago taga-adalan? Adya, na kita. Ini ang letrang H. Ang tanog ka ay ni. Ang tanog ka ay ni. Ulitin mo daw. Matibay. Ini ang letrang H na may tanog na kantahon ta daw ang letrang H. Ini ang letrang H, letrang H, letrang H. Ini ang letrang H. Sabayan daw ako. Ini ang letrang H, letrang H. Ini ang letrang H. Ang mga bagay na nagpupuon sa letrang H. Aram ta. Ano ang apod kaini? Tama, ang apod kaini? Hikaw. Ulitin mo daw. Hikaw. Ano man ang apod kaini? Tama, ang apod kaini? Hadi. Ulitin mo daw. Matibay. Ini daw kaya? Ano daw kaya ang apod kaini? Tama, ang apod kaini? Harigi. Ulitin mo daw. Harigi. Ini man ang apod kaini? Hito. Ulitin mo daw. Hito. Ang apod man kaini? Harong. Ulitin mo daw. Harong. Ini man? Hawla. Ulitin mo daw. Hawla. Ang apod man digdi? Hugay. Tama. Ulitin ka daw giraray ang mga bagay na nagpupuon sa letrang H. Igwa kitang hadi, harong, harigi, hawla, hugay, saka hikaw. Ulitin mo daw kabus. Matibay. Ngunya naman, adalan ta kung paano sinusurat ang letrang H. Arog kan sinusurat ang dakulang letrang H. Arog man kan sinusurat ang sadit na letrang H. Sana nagdagdagan na sa inyong kaaraman. Salamat sa pagdalan asing pagdango. Paaram!